Amot tin ma itye ka neno cal ma tye ka katti an nyinga Juma Jami. Amito ni ajoli cali eni ma nongo akelli kwo pa Lacambel. Lacambel obedo nga? I lok ma mega, i wot ma mega, Anywako ki dano acel ma en a ki i paco, otito Lacambel obedo nga, cakke ki bot lunyodone nio wa bot minne ki dong kwone i kare me tino kore ki kore. Pe meno keken, acito bene arwatte ki dano acel bene ma gukwano gin ki Lacambel wod Ogena nicakke ma onongo pud gitino nio wa i dito. Otito bene kore ki kore kit ma gituko kwede. Eni bene obedo tye. Mapat ki meno bene, arwatte bene ki dano acel mo ma gukwano bene gin ki Lacambel wod Ogena, ento i nge kwan dok gurwatte i dog tic i lok kom kuc, tutwalle me laro omegiwa ki lumegiwa mudwogo cen ki i lum. Tito lok mapol bene tye i kin wotta ma in ibineno kakany. Mapat ki enoni bene, anongo bene kare me neno ni meno ni anywako ki dano acel mo ma en obedo ka winyo redio. I kare ma onongo pud tye i lum, en obedo ka winyo dwon ma lacambel cwalo ni, Wudug wunu paco, paco peko pe kakany, gamente tye ka jolowu dug paco. Kare ma owinyo, en omiye cwiny ci ocito ci olwiyo odugo. En bene otito ngo ma lok pa lacambel ocuko kwede ki cwinye wek edwogo paco. Tye bene i kin nywako tam ma an anywako. Ki dong bene dano acel ma tye macalo omarone otito kit ma onongo lacambel kwo kwede i tinone, i dongone, i mene ki dano, i ilo malo rwom me tekwaro, ki dong bakkene pi kuc. Alego ni wawot kacel, nen kwo pa Lacambel wod Ogena. Kwo pa Lacambel ma ngat ma otito kore ki kore, walwongo ni Lapwony Oringa, en bitito ngec matut. Winy kwo pa Lacambel. Ber, apwoyo tutwal omera Oringa Philip. Apwoyo tutwal In Juma itye? Jami. Apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal, apwoyo yelle ki wele. I kare ma warwenyo ominwa Lacambel wod Ogena, atye wot i kin piny me temo nongo ngec matut i kom Lacambel wod Ogena. Obedo anga? Okwano kwene? Lunyodone nga? Odongo nining? Maro dano? Kwo ki dano? Tic mapatpat ma otimo. Cwinya yom ni I paco kakany in itye dano ma itye cok kakany. Ko aye mot jo ma tye ka winyowa ki jo ma tye ka nenowa ki wek kong wange wat ango ma tye i kin in ki Lacambel ka wanen kit me nywako lokwa ni. Ber apwoyo tutwal Juma, Apwoyo bene. apwoyo bene jo ma gitye ka winyowa ki jo ma tye ka nenowa. Lacambel wod Ogena en aye anga? Kong me acel wat ango i kin wun kwede? Lacambel wod pa Ogena, Ogena, Ogena George, omin Tokwiny Martin, Tokwiny Martin onywalo an, Ogena George onywalo Oryema Joni Baptist. Lacam bel wod Ogena, kita wan olwongo kwede. Kumeno wapwoyo. Onongo amito acit manonok kong, lacam bel nyinge Oryema Joni Baptist. En obedo wod pa Ogena George. Ogena George obedo wod pa Oyoo Otali. Oyoo Otali obedo wod pa Otii Lumenya Moi. Otii Lumenya Moi i kare ma lupawel gitye i ngomgi ma piny kwija Otii otiyo tic mukonyo kor lupawel matek tutwal. Otii obedo lalweny, tamme tam me lweny-nyi ka ikelo tiyo iye maber adada. Ci kare ma lupawel puru bel ocakke i kine ka mwaka elfu acel ki miya abongwen ki pyeraryo cito kwede pyeraryo wiye abic ka lupawel gupuro bel, bel cek maber na dong nyige bino ngor ngor-ni ayom bino camo tyeko ka ayom ocamo tyeko cwiny dano cwer man watimo ayom nining giringo gidoko i bunga ci oti lumenya mo i nino mo acel owaco ki lupawel wa ibino kel aterowu kany dano obin kel atero dano okelo atero oodo kalara-o i pany in ikelo atero iluto lake iketo i ceng iluto lake imoyo i ceng ma lupawel gukelo kalara gurubo i leb aterogi oti lumenya moyo otelo wi lupawel me cito ka rumo bunga ma onongo ayom a ki iye-ni. I kare ma gucelo ayom mukene oto mukene owano ingeyo in lee ma pe ingiyo ni arem mo tye ka gwoki mo owani manok ka kalara ogudi. Itamo ni oo lokke dong papatte tye. Ayomo ringo cwar ma guloyone dong pe gudugo mwaka mukene bel dong ocek kit ma igi mito. Lupawel dong gucako lok ni ah oti dong okonyowa ki lacam belwa nio en aye oti onongo iye nying me lacam bel dong nying me lacam bel-li meno nying kwarwa. Otenyo likwaye ma romo gin 17 ma dog gang matino tino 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 calo pa ogena tye iye. Dong oryema ma wod pa ogena George mine nyinge Rose mon pe ma mine obedo anyira pa bur kal ma man macok cok eni wabedo i kare ma wajolo rwot pa bur kany obino ka limo kene ma nongo kome tye malit ci en obedo keyo pa bur kal en kinywale i nino 14 Me dwe me aryo, mwaka 1953, en obedo latin me adek i kor laminne ma kilwongo ni Lina, i kor minne ma kilwongo ni Akera Campbell ma bene wan wangeyo i gulu kaeni obedo ka keto redio mapol calo redio Choice. Radio 4 en obedo ka ketogi nyo obedo radio technician ka dong en lacam bel. Oryema kinywalo polle obedo i pa bor i kare ma ladit ogena onongo tye calo road overseer. ma kobedi kilwongo ni road inspector ni ci odongo dongone pole ma pud titidi ni onongo tye pa bor kunu en bene minne ocwalo i baticimu onongo baticimu ki pa bor ki dongo leme bene ki pa bor ka dong kare ma ladit ogena dong dwogo me cako lubo yo kit gum me cito tuturu gin dong gudwogo kany. En pe ogiko ka kenyo, en ocako kwan ma kwanne obedo laiye aryo me praimari. Ocako kwan ki i bunga Tira P7 ki i kilaci acel me o i kilaci abicel. Ci lacen i kare-ni enoni onongo watye ki cukul ma onongo kilwongo ni Gulu Muslim. Ma kobedo dong kiloko nyinge dong tye Laliya P7 School. I nge tyeko kilaci abicelle ki i bunga tira P7 en okobo i Laliya P7 School ka ma openye ki iye. I nge penyene kigame St. Joseph's College Layibi meno i kare pa Father Kona ca nongo Father Kona aye tye ladit me cukul kunu. Okwano kilaci acel aryo. Ento en onongo obedo ngat ma gweyo odilo matek tutwal. Gweyo odilo, mako odilo, dok golkipa matek. Dok tuko man en calo me tuko kwaro ngeyo goyo dingi dingi, bul me dingi dingi onongo goyo matek. Ci wabedo ki ladit acel, ladit pa laro ma nyinge Tobia gange tye cok i nget cukul Laliya kany, onongo en tye i mony. Ci Tobia onongo libo en ki layibi kwica bino tuko pi mony, libo en ki layibi kwica bino tuko pi lumony. Ci enoni obalo kwanne ki layibi college-o. Ci i kare ma ominne Campbell Akera onongo dong tye ka pwony i Gulu High School, en dok ogamo en ocwale kunu. Kare ma ogame ocwale kunu, okwano kilaci adek keken. Pe dong ocito me cito ka penye i cinia po ci dong kwanne ogiko kenyo. Ladit George Abola ambasada lyelli oyabo dul tic cing me tic i kom redio man ma kilwongo ni radio craft. Angeyo radio craft nongo ngat ma tiyo maber i kom en yubo wergi Ci obino oneno diro pa latin eni ma onongo micce tye gire i kome mic pa Lubanga ci otere Kampala ka tic kunu bote. I Radio Craft dong obedo ka nongo diro eni mukene ni nio dong en obidwogo paco ci kare ma dong odwogo paco. En okwanyo anyira nam pa lero ma kilwongo ni Akumu Margaret ka ma Akumu Margaret kombeddi-ni tye ki lutino aboro anyira angwen awobe bene gin angwen lacwec olwongo aryo ma anyira ento mukene-ni gin tye i yo ngeye Ingeyo en owaco ni en caranne kwoyo maber. Gin ma lacambel waco ni en caranne kwoyo maber. Uci bene dwong i lak caran. Ma pe twer. Eh, ci owacci pe igika kenyo. Omedo gin mo. Pien bene en kwarowa man en oleyo nyinge ni lacambel obedo ki mon aye pyeraryo bene kulu. Obedo ki mon pyeraryo. Macalo lalweny ka okonyi lwenyo, olwenyo otyeko lwenye, kiyango acon kiculo ki nyako matidi ma pud pe onge laco. Mulunge, Mulunge in ibino igwoko kono imiyo ki wodi kono imiyo ki omero meno bal mo pe. En dok omedo i yo nge Akumo Margaret, omedo dok ayero Jane. Ayero Jane kombeddi-ni tye ki lutino angwen. ki gum marac lacwec olwongo adek ento angwen gudong gitye makwo latin nyako acel ki lutino awobe adek obedo bene omedde lacen en ma dong en to-ni onongo dok omedo dako mukene man anyira awobi pa idwe nya pa lyel onono. ma kilwongo ni Ayugi Agnes. Ayugi Agnes en aye dako ma en ogik kwede ma onywal kwede latin laco acel. I ticce, lacambel onongo maro lok me kuc tutwal weko I kare man ma piny rac-ci, ka gin mo ma nen mito balo kuc, en pe ye iye. Oweko obedo ka kubbe cokcok ki jo ma gwoko kuc. Matek ma pe twere. Eya. Ci omiyo i nino dwe apar wiye angwen me dwe me abicel, mwaka elfu acel miya abongwen ki pyeraboro wiye abongwen, Jo man me lumi gubino gumako ladit lyel-li Oyenga Justin ma onongo kare en tye medical assistant i ot yat madit. Ladit lacambel pe ogik kenyo ocito ogamo ludoko ki i baraks ludoko apar Me lubo kor lakwena wek gicit gigam ladit oyengo. Ci gum marac gin gucito kunnu ki lutino awobe ma guwoto kwedgi-ni gunongo lyel oyengo dong kineko woko. Ento dong guyelle gutingo lyel gukelo gang. Meno i kin gin ma waneno ni Lacambel dong maro lok me gwoko kuc dok paro pi dano tutwal odyero kwone me wot i lum ki lutino awobe enoni. En bene pe ogiko kenyo me yomcwiny nyo kuc man me galo wang en bene otute matek. I Laliya Center kany ocako kabedo me namo mo ma kilwongo ni Culture Garden ka ma onongo lutino awobe pyem iye jami mapat pat. Tam moni onongo dong tye lok me agoma-ni onongo dong tye pien dano obedo ka pyem pyem larakaraka kikelo lingalagi bene dano nyono. Ma jo mubedo ka tukone gitye pudi. Yeah. Kare ma oyabo eno-ni, pe ogik kenyo onongo ni ka ma dano dwong iye tye i dye citi. Ci en ocito ka ma yam Avana tye iye-ni, gin ki lareme ma kilwongo ni Akira John Lulii. Angeyo maber tutwal. Gin gucito guyabo kabedo me namo ma kilwongo ni Laser 2000. Mono dong angeyo wun onongo wudwaco iye jo ma angeyo ni kin jo ma tye ka winyowa ni bene jo mukene gubedo kunu i leca awinyo lutino olwi wa ki i gang kwan bene gibino kenyo ginamo matek ci enoni onyuto ni lacambel ni nenone moni enoni dong me dano obed ki kuc onongo dong tye meno wiye wiye gin ma en otimo i lok madok i kom kuc. Ka ma wan ongeyo maber ma dong loyo weng ene ni, Lacambel ocito bot ladit Richard, Richard Omona ma tye radio technician ci gin guyabo radio moni ma en technician onongo en Richard Omona ka ma onongo gin recording jami ki i nge gange kwica ka gikelo ki playing woko. Ci onongo pol dano obedo ka ngiyo ki radio ni kilwongo ni radio Lacambel. Lacambel. Eh. Ento kitimo bene ki i otte. Eh, kitimo ki ki i sitting room-me. Aha. Ci dano omaro radio ni matek pien onongo lok me radio radio ni pud nongo Nongo pud pe. nongo pud pe. Mm. Lacen lacen abedo ka neno dong obedo ka kelo dano mukene macalo Juma Jamir. Mm. Atamo ni jo mukene jo ma gitye ka neni gwoki pud tin tyengi me acel. Ci man aye juma ma gin guyabo radio Lacambel lacen gulwongo ni radio Freedom. Freedom bedo agonya. Atamo mono nyuto kit ma tam pa Lacambel onongo tye kwede. Bed dano obed agonya. Ee, Lacambel obedo i kinwa ma pe iwinyo lok mogo Lok mo me telle i kome obedo pe. Redio ni omedde odwogo redio Freedom ka ma an angeyo dano mapol dong ocako winyo iye redio kenyo. Lacen atamo ni ki kony pa muno gumiyo rwom pa redio ni kome kilwongo ni redio Mega. Ee, dano lwongo ni Mega. Meno aye lwongo Mega nongo leb muno. Meno leb muno nongo dit. Ah, gin Ento madit. Mega ene ni ma Mega mega. meno pa an. An, aye Eh, ja. pa an. Ci iwa yom tutwal ni gin ma en nyig kodi ma en opito calo nyig karadali odoko kombe twon yat madit ma mitte wapwoye bene iye tutwal. En i ticce i redio mega angeyo ni dano mapol dong ongeye pi lok kom bak mac, pi lok kom dwog paco ma dwog paco okelo wa dul LRA mada. Madwong ma pe twere. Angeyo nino ca wabedo i kacokke i gang ki dong dano obedo ka Tite, ci wanongo dano mapol ma gunongo kony me dwog paco. Ci li enoni aye manok nok ma aromo kwanyone i kom kwo pa lacam bel ladit Juma. Apwoyo, amito amiyi kare me cito ka timo gin mukene ento ki lwogi yelle pa lacam bel-li eni. Pe angeyo ka ce en onongo mit pa yelle ma mege-ni i lok kom kur cilo tekwaro. Itamo ni meno ni berne gwok en onongo pien ni meno ni ber pa gin moni ka en ni inong Romo nen i komi, romo nen i odi ma igedo, romo nen i culo kwan pa lutinni. Pange itamo ni en onongo ber pa yelle ma mege kwokke ma otiye ni matek kece nongo ni pe onongo onongo pud berre nongo kare gwok pud tye anyim ki i nenoni. Ladit Juma lok enoni lok malit pol kare Kiwaco ni oteka pe nongo mit pa dog lweny ma en ocobo. Ci lacam bel olwenyo lweny muweko mitte bot jo mukene. I lok doge ma en waco, jami mapol otimme maraco i kwone. Ka waneno wot i lum, wot i lum pe gin mayot. Lum gwari, obiye cubi, ngo jami mapatpat timme i kwoni. Ci Lacambel pe onongo kuc mo i wotte i lum, i wot me yenyo kuc lacambel pe onongo kit kuc mo. I kare ma en tye ka two, apo kicel mo an acito bote man ma obedo ka two two mo onongo tye i dwone kakany nino mo an acito ka lime ci anongo tye ka koko piyo pii. Ci owacca malit wa omera gunyoni lurem ma yang bedo cokcok i koma guketo jo ma yang gitiyo kweda maber wek atim gin ma gin mito-ni guketo weng kombeddi ka awinyo kor tyen mo i doggola kakany nongo wun wat wun remona. ci obedo ka kok malit anongo pe ber. Kicel mo bene otitta wacci ni i kare ma kikwanyo en ecito Ethiopia, edugo ka pwonyo jo man ma nongo myero guket lok me kelo kuc-ci calo ma en timo ki i dog paco kany-nyi, epwonygi pwonygi ci enongo tam mo ni myero eco pi nongo lim mo wek etim gin eni i kabedo mapol. Ocoyo pire ma onongo myero ocit ka timone i Central Africa ki i DRC Congo. Ci dano madit ogamo ciling enoni ma onongo myero kimi bot en ni ma gin mukelo ite en aye obedo laptop acel ki ciling milion abic. I kom ciling man en tye byeko milion pyerabiro nyo ki wiye. Ci en ni nyutti ni kuc mo pe iye. Kuc pe iye. Ah, kuc ma en romo bedo i gwoko onongo waneno ni kimiyo ite me dela me nyuto ni en oteka. Man calo tin eni ma kikwero nino pa oteka ni nongo kiketo ni en kitye ka kwero nino pa en. Ci enoni aye kuc. me yomcwiny ma en onongo gwok eno. Ento gin mo madit adi ma romo nyutte ni eni obino pi yelle pa lacambel lok me kuc obedo pe. Ma cwalo koko ni pi ngat ma winyo, ngat ma tamo, ki pi jo ma diki ma gibitamo ni gikwany yo pa lacambel-li, wangeyo ni yo pa kuc oteka pe nongo moc gin ma en oyelle pire. Ki dong alego jo ma giromo keto cinggi gang pa lacambel odongo dong en. En aye amito penyi, oduro ango ma imito idong bot jo ma tye ka winyowa? Gwok bot gamente kit ma en oyelle pi kuc, gwok bot Acholi macalo kaka kit ma en oyelle pi tekwaro. Itito ni en pe onongo berne, lutino pud tye, jami ma gimito bene pud tye, paco jami ma mitte bene dwong. Oduro ango ma idongo bot jo ma tye ka winyowa nicakke ki i kano kome ma tye ka bino nio wa gwok ca okene neno ni olo to gin mo obedo tye me geyo pig wang bot lupaco pi yelene ci nongo watweyo. An atamo ni odur me acel akwongo dong bot lukakana macalo lupawel ni lutino man ma gudong i remo pa jo pawel wanen ni wun wamako cingi Wapwonyo pwony mogo ma yam en obedo ka miyone kun bedo en kome pe. Oduro me aryo me pwony acwalo bot Acholi macalo kaka ma onongo lacambel tiyo ki dwone i redio kadi ka orwatte kwedwu ocito ka limowu macalo dul cwalo dwon eni atamo ni pe waweko paco pa lacambel nono wek ka lacwec biye ni wa latin acel mo bikwanyo war tyene. Olo dok opute wanen lacambel manyen ka kenyo. Odur mukene ma an amito adong ene bot lutelawa i yele pa lacambel lutela mapol gunongo gum me bedo ki tela ayera ki tela acima ci tic ma en otiyo-ni otiyo tic matek tutwal. Ci alego ni lutelawa kono kicime acima kono kiyere ayera ka ada in ineno yelle pa lacambel-li alego ni pe iwek paco pa lacambel iwa bibedo yom ka wawinyo ni cing in latela moni ogudo ot pa lacambel pire bibedo tek dong legana me agikki tye ni bot gamentewa eni ni yelle ma lacambel omiyo remone-o nyo pi oyone pi Uganda wa olor. Ki dong but lobo ma tung kunyango me Africa ni weng ka ineno mot nongo en okato wa i Sudan okato wa i DRC ma nyuto ni nongo tye ka yelle pi ka ma lalac. Atamo ni ka dwona ni eni onongo romo winye i it ngati mo wek okel alokaloka mo yo pa jo ma gitye i tic calo lacambel kinen kit me gwokogi marom aroma ki kit ma lacambel tye ka timo. Wabedo ka waco in jo ma en bene pud itye, jami mapol tye ma in iyelle kwede ento kombeddi wan peya watye ka po. Wabikuro wanga dok nino mo in dong ipe ka dok wacako lok i wi calo ma nongo watye ka lok i wi lacambel. Ci atamo lutelawa wunen kit me ilo rwom pa jo ma giyelle kit ma eni. An apwoyo matek tutwal. An apwoyo tutwal. Alego ni Lubanga Omedde ki onyo gum i paco pa lacambel ki dong jo ma en otenyogi kany. Apwoyo tutwal. Ber. Alan Abili obedo lareme ma gin onongo pud gitino gituko kacel. Otito lok mapol. Winy lok ma a ki bot Alan Abili i kwo pa lacambel. Ber tutwal in ma itye ka winyowa dok bene itye ka nenowa. Amito ni apwoyi tutwal. Watye ka lubo neno jo mukwo ki lyel i Lacambel Wod Ogena, jo mukwano kwede, jo mutuku kwede, jo ma onongo en mege kwede, lureme mapat pat. I kin ngat acel ma anongo ma dano weng wacci ah, Allan Abili obedo dano ma gubedo cok tutwal ki Lacambel Wod Ogena. Ajoli ladit Allan, ka amiyi kare imot jo ma tye ka winyowa ki tye ka nenowa i cawa lene. An apwoyo lunenwa kombeddi ki luwiny radio ducu. Lacambel obedo larema tutwal nicakke i dongo nio wa i cawa ma aloko-ni. Apwoyo tutwal ladit Allan. Ki gum marac wabino ento onongo bene inongo awano pien ni wawinyo inongo awano me gudo. An anongo awano ceng baraja mukato ka ma atiyo iye motoka otang i get gudi ci ogoya nongo fractures omiyo pole kome dok buto abuta. Turo tyeni kabedo ma romo aryo adek. Turo pole kabedo ma romo angwen kite nyonyo kombeddi ki dong marac bene pyera awinyo malit. Oh sorry. Walego Lubanga oket cing me nicango i komi. Pe balo, kun ma ladit Alan tye ka rem, en onongo ni meno ni lacam bene obedo dano ma gin gikwo kwede cok tutwal. Gang bene pe bor ba lawinywa, kin ma itye ka neno gang tye pe bor tutwal. Ikato mere pop manok ci nongo io bot ladit Alan kakany. Ladit Alan, kong ititwa kong, kad ka itye ka rem ento imoko tammi ni myero iwek dano onge ni Lacambel obedo dano macok kwedi ki kit kwone. Ingeyo Lacambel awene ki dong kit ma nongo wun wubedo ka kwo kwede wek kong wange kong? An angeyo Lacam cen con tutwal, mwaka pyerabicel wiye aboro ma pud wacomo lacom. Wakwango i kulu ma kilwongo ni Kutu Kwara. Kutu Kwara en aye kulu ma poko kin Laliya, Agonga ki Lawi Adul ma wan otino wacomo lacom watuko tuko i kulu wakwango i kulu eni wapayo yeya lapa yeya wa nongo kilwongo ni Opii Ogol Opii Ogol onongo en tye lapwonywa pwonyowa pwony ma nongo pere ngenye ka terowa i kulu Watongo tugu, wagolo i tugu ka wakwango yeya wan ki lacambelgi. Wan ki lacambel, poto poto pa min lacambel ki poto pa maa en aye opokke, wan odok tung agonga gin odok laliya wa ngom wa tye acel. Ma pur wapuro kacelu ka wacito i gang kwan bene kacelu ka otyeno dong wadwogo i paciwa. Ada. Gang wacok. Yes. Ada ada. Mapat ki wok cawa kene en kwang ki yeya nyo pano yeya, kit tuko ango ma onongo Lacambel maro i kare ma onongo pud tidi? Tuko man me odilo an onongo abedo lagwe odilo matek ba. An me nginyi nginyi eni ci nongo adwi. En Lacambel onongo dok pe i odilo. Dok pe tuko tuko man me odilo tutwal. Tuko gire odilo normally ci nongo gilebole nongo dok dok Giko cen, kaka moni. giko ka moni. Wan dok nongo watuko waloyo. En pe keco cwiny odilo. Tutwal dong ma wacako kwan, Lacambel en okwongo cako ito kwan pien ominne madit ma kilwongo ni Akera onongo tye anyim. Wan wakwano i cukule kilwongo ni Katolian man me Bunga Tira. Wacako kwan kenyo in 1969. En ocako kwan kwedgi. Ya, en ocako kwan i nyima manok ci acito amake o, okwano wa kwede up to 1972. Mm, ma dong wadoko dyere ominne madit dong okato ocito anyim en odong ki kenyo. En o- ocito ogiko kwanne ki layibi, ogiko i level me senior two. Wan dong wakato watenyo ka kenyo. Eh. Man ene kit aye kede an ma dong wabedo kwede litino lulyano ki lubwomi mada ma gia ka cani ento lacambel obedo pe i kin tye neno-ni litino lulya eni dog centa eno-ni nongo gikwano bongi bongo tyero gin katoli ento ka dok kong gibedo ka lweny dongo dano libi dongi ngo lacambel obedo pe i kin gurup eno wan obedo pe i gurup kit eno. Wan mere onongo en watuko tuko odilo eni ci wacito wakwano kwan ci wadwogo wa gang. Lacambel ma kwano kine ka P4, P5 ni ocako tic cing tic moni me yubo radio radio eni radio takataka ni eni onongo maro ma pe twere. Ocako wa con ma pud tidi. Ocako wa con around P4. Ocako gin enoni en coko en gin atara ding bala bala ka yubone ka tic ka timone ka timone ni oo ma dong lacambel otenyo kwan layibi ominne dong onongo odonyo i radio Uganda ominne ma kilwongo ni Akera their first born dong tye i radio Uganda lacambel dong okati ki diro dong tiyo tic diro me yubo radio. Ka radio bade dong ikelo gang bot Lacambel. Bot Lacambel. Ee, radio bade dong ikelo gang bot Lacambel. I 1980 man amin dong kituro kiryemo gamente ni Lacambel odoko expert. I yubo radio. Radio man ma kipoko man me UPC me kampen ni matitino eni. Ee, obedo dwong i kin gang mada. Nongo gang Lacambel dong opong ki radio ni. Wan mega ma bene kimina en age ma dong atyeko kwan me senior senior five acito i senior six Lacambel dong oyubba yub ira nono ineno dong ngeyo diro me radio matek adada Ma pe twere. by 1980 man aye kite ma wabedo kwede wan Lacambel i family gi en obedo latin madit obedo akera. En obedo latin me aryo ki dong anyaka acel ma kilwongo ni Aceng. Ki dong lalub kor Aceng obedo ma kilwongo ni Ojara ki dong olub ma kilwongo ni Enoka. Gin abic eno i family gi. Ada do. Yeah. Mapat gwok ca okene ki gwok kwan awinyo igudo lok kom radio. Tye kit gin mukene ma gwok in itamo ni lacambel otimo ma wic myero opo iye i kom lacambel tye ma lacambel otimo? Ma dong lacambel en man me dito eni, lawor man kare pa Museveni eni, lacambel dong obedo renown matek. Awinyo obedo ka wot i lok me kelo kuc ma dong piny Acholi oballe eni obedo ka otingo participation mapol mada kabedo mapol obedo ka wot tic mutiyo matek dong eno dok gin ma dong odonge en ka ma dong ocako lakit ticgine donyo i gurup enoni. Tic me redio ki lok kom poro lok me kuc. Lok me kuc enoni. Ada ada. Ki dong bene ocako en ka ma lajamping manok ma dong wan awobe madongo i 1974 nongo dong wakelo waoto myel ba wan kegi. En obedo awinyo lawot myel matek ma pe twere. An bene onongo aoto wapango gin wapango radio ki bot ojiwogi ki lukome ka ca. En Lacam bel kelo ki bot bonyo, bonyo tye pilot dong gitye lawi adul kae radio gura mogo ma kok ma pe mitte nongo mitte wa dong nongo pe twere that was around 74 dong wan awobe dong 74 76 piny dong cito gine balo 79 gini nongo dong lacam bel tye that business pango radio oto myel tyen adek tyen abicel tyen abic tyen abicel kumeno kumeno. Dano pong ma pe twere. Dano pong ma pe twere. Myel nongo wagoyo wagoyo lagere woko. Goyo me dog dikalo ki lagere. Calo miya abic ki miya aryo kenya. Mit wa ma pe twere. Gin ma lacam pe otimo eno. Ada ada. Manyo tye gine dong obedo tye i kwo pa lacam. I kwo pa lacam ya. Yubo redio, ominne bene otiyo bene redio, yubo myel, oo dong bene wa i tic i redio. Ada ada. Apwoyo tutwal. Ki dong gwok i kare ma dong en a ki kany cako dong donyo i taun, pien wiya po obedo tye kacel ma nongo oyubo iye redio matek tutwal macalo kilwongo ni Lapco. Kwone onongo tye nining ki i ngeye ki kenyo bene ibedo ka lube cocok? Ee, wan kede wan obedo lurem i 1981 ma acito ka nyomo dakona madit eni. Tas me kelo radio gi myel ngo obedo bote. Obedo bote. Omiya me nono. Watinge kede wacito wanyomo nyom lukome lukodi. Ee, en okelo radio. Wadwogo bene wabuto i ode pe dong waa ki tim pa jo ma mua naka wabino wabuto i ode ni lab ko enoni nongo pud pe ocako gino business me lab kom gine ni nongo pud ot mere kibuto kibuto abeda ki kibedo abeda mere Kibedo abeda nongo pud iye. Yeah. Oh, kakare. Yes. Ka adwoko ni wii cen, itito kwano wun lacambel i rwom me primary nio wa i senior, senior me aryo. Kite ni onongo tye nining i kare me me gang kwanne? Aa, Kit me gang kwan Lacambel was okay. Maro dano, maro dano, loko loko bene ki dano ki goyo ree moni ni. Ree bene oti kwede. Ada. Ki dong i kare moni me 74 5 kenyo onongo tye aije bene wun wungeyo aije? Man lukeme ni. Ma kigoyo ni. Onongo jo guro kaka rom gine kany gigoyo matek adada jo agonga piny kany gigoyo matek adada dong lacan bel onongo dok bene lawake en dong kelo radio to compete with ngo lukeme ni gin lukeme bene onongo gitek ba. Pien the local people ma nongo jo ma pe gikwano ni gin cito maro en kodi myel eno ni wan ma dong watye i dog gudi ni dok dok pe dong wamaro en joni ca ni wan dong gurup wa kwe Bot Lacamber. Bot Lacamber. Ma dong 74 up to around 78 gi kenyo dong kodi myel eni pud tek mada. Olokke mere dong en i nge lweny pa Otura Amin-ni dong ocako lokke dok odok i gine. I adungu. Yes. Ada do. Nongo cito ba, joni nongo gicito gigoyo mako ngom rom, ca owac, pa ibona, kono jo kuca big gin. Matek adada, dano lubo ma pe twere. Yes. Ok, itamo ni en ki lok man me tekwaro ki ngo gini, lacam bedo itamo ni otimo gin mo maber i kit me ilo tekwaro acwali ocit malo ki ineno ni macalo lareme macok? Aneno pien dong omako lok eni. Kare ma dong tye i radio en aye dong gin ma en obedo ka keto reference iye ci aneno ni nen calo oketo cwinye iye. Matek tutwal. Eh. Ada do. Oh. Yeah, nen calo oketo gire cwinye omako en kodi lok eni. Pien odong ki i radio en aye dong pwolo dok onongo timo maber mada. Pak nino moni onongo awaco anongi pien an kombeddi maber ni nino pyeradek ki dwe pyeradek me dwe apar kilwongowa ka myel back to sixties. Eh. Mano me dong radio mega ba lacang bel aye keto music wa ni kodi myel ma wan wamito ni. Awaco ka anongo jami oko ada i wii pien ni ngat moni mutimo mwaka adek-ki pe tye to the standard. Oh, ka iporo ki pa lacam bel. Kit tye myel moni ma in igoyo i ceng Sunday ca adi moni those are the old music ma myero nongo en aye giterowa i nino pyeradek ca. Man latin aloko boti myero you take no note. En aye cubo komwa. En kit ma an agoyo i redio ceng cabit-ti, en aye nongo en lyel igoyo kare. En lyel igoyo. Ki kore kore back to sixties cako congo cako gine cano kit ma in icano ni that is what lacan bedo gine neno. Okay. Yes. Ah, meno dong iminiwa tic. Two, lakit band mo ocakke ba i bunga tyena kany. Band calo agonga kany onongo gigoyo gang Yucwa Obal kaca. The little jara ma me Cwi Battalion band. Lago gita matek mada. Ci kodi band moni ocakke pa bunga tyena jazz band moni. Lacambel dok pe obedo ka participating iye tutwal. En dong onongo omako en mege me radio ni. Jo ni timo megi ni ka en mito yubo myel cito pango mere en radio madongo ni gilwongo ni jubok nyo gram en man ma nongo bao macon ma pud cwane lac kuman ni. Ci nongo kok malongo onongo dok loyo pa joni. Kit ma lacambel onongo timo eno. Timo eno. Yes. Ada do. Tin dong ka wacito ka kano kom lacambel, itamo ni yelle pa lacambel i kit me tekwaro, i kit me miyo ngec i redio, lacambel gwok onongo berne ki tung bote kece nongo ni meno ni berre pe onongo tutwal, gwok ka kaka romo gwok cung ki lupacone i kare man ma gwok peko tye dok bedo ber. Pange ki ineno ni itamo ni meno ni dwan ango ma imiyo bot jo ma tye ka winyowa ki nenowa woko kuca? Lacambel, paco wan kede ma lurem wa lawu ma gin-ni ma dong nongo two omaka-ni otitta kita two-ni ocakke kwede. An bene agame ki dong bene atitta ka ma goro obedo tye iye. Owacca ni gorone obedo tye litinone pe owinyo lokke tutwal tutwalle ma dok calo lok me buk me kwan. An bene apenye wan kwede wanywal warom aroma pien en obedo chairman me nyoma anywalo anywalo i kome litino apar kuman lebo me kwan gitye ka kany megi-ni guo ka kwene so inongo litine pe gukwanyo gin ma nongo ibedo ka mito ki botgi. But gukwanyo the technical gine technical Tic cing ma en otimo. en otimo ni. Yeah. En atamo ka kenyo ka dongo litino pa lacambel tye ka matino tye ma gwok giromo dok i academic myero gidongi gidigi wek guile pien lakenyo en wacci goro nongo obedo tye. Ki gwok dong ma dong gudok en tic cingi pien tic cingi dong is the way to go today. It's true. Kikonygi kidong en area ni enoni obed tye ki litino lapal maber. Kakare. Yeah. Apwoyo tutwal wa o i agikki nywako tam kwedi ladit Allan i nino matin Allan Abili apwoyo. Dwon mo tye ma imito miyone bot jo ma tye ka nenowa onyo winyowa tutwalle ka odok i lok kom kit me kano kom lacambel bot lurem jo ma omee kwedgi odongo onyo okwano bene kwedgi onyo jo ma maro bene paco tung ka ma wun wutye iye kakany. Gin acel ma lacambel pe otimo tyeko eni ni, ki neno en ka ma yam wan owaco wan okwang iye ni, yo tye ba ma gavment o planning ma en onongo tye ki embassy ni yo ni myero kiyab po ma peya en ebedo peke. Is approved wan kadi watye ka yelle iye. Tye dok approve yo eni myero kony pien pol mukene pe niang gitamo gwok nongo gibalo ngomgi abala but en aye atir me dongo area gin enoni ki dong lacambel an kadi koma lit myero ao i lyelle pien obedo dano matir. Lok me tutwal en me atata-ni en dok pe iye ba. Goyo mere oree moni bene tye ento pe dok tutwal. Ada ada kakare. Ber wan wapwoyo tutwal ladit Allan Abili wapwoyo wek wan otiji wamedde ki wotwa wanen jo okene ma wakwo ki lacambel wanywak bene kwede. An apwoyo wan olego lacwec oket cing me nicang i komi wek kol otoyi cang ki dong nino me kano kom lacambel. Wan wabiribbe bene pud iye. Alego matek ki atek i del Apwoyo. kacel wek gicwal gicwale ki deyo Ki deyo. ki kit en otemo kate bene i kin Acholi me konyowa. Kom lok Tutwal i kare ma wabedo i peko madit. Kakare. Myero wayelle warib cingwa wek gicwale i yo matir. Apwoyo. Apwoyo wun bino tutwal. Amen apwoyo. Okay. Apwoyo wagik kakany. Dano acel ma owinyo lacambel i kare ma nongo tye i lum onongo ni meno ni ka ningo myero edug cen. I te nini en tye i te dul acel mo ma kilwongo ni War Victims. En ki luwote mukene gingeyo lacambel ma pe twere kit ma ocuko cwinygi gudugo kwede. Winy ngo ma en owaco. Ber tutwal, pud itye ka winyowa, pud itye ka nenowa. Watye ka lubo pud neno ni wanywako ki dano mapol mapat pat i dongo duru pa lacambel ma obedo ka dongone i redio, i Radio Freedom, cakke ki redio matidi i ot ma mege, i sitting room ma mege, ma nongo bene kare ca onongo pud tiyo pi cawa aryo. Ma cawa aryo-ni cawa acel en aye me ngo? Timo yub me dwog paco. Cawa acel-li ka wiya po kimiyo bota ma nongo an atimo galo wang mot ci nongo i nino acel acel program ma bedo tye i Radio Freedom nongo bedo pi cawa aryo. Cawa acel yub me dwog paco, cawa acel bedo me galo wang. Nongo kong an ajolo dano ki galo wang cwalo mot keto wer. ka lacam bel donyo ento onongo program ca kiwinyo ma pe dong twere. Dano mapol tye ki niye ni meno program me dwog paco oweko dano mapol ma tye i lum odugo cen paco pien ni ka guwinyo jo mudugo ki i lum tye ka lok i radio tye ka legogi nongo gudug cen paco loko kwogi gidugo gang i yo mapat pat. Atamo ni meno narwatte ki omera macalo Nyero Patrick. Nyero Patrick ajoli ka imot jo ma tye ka winyowa nyo jo ma tye ka nenowa itye ajoli imotgi. Apwoyo tutwal Apwoyo bene. latic me redio mega Juma Jami. Amito amol luwiny redio mapapat pi tin ma watye i lok kom kumu pa wonwa Lacambel ma en otiyo pi kare malac i redio mega kacel ki in Juma. Ada do. Program wu okonyo ma tutwal pien an abedo ngat acel mudongo adonga ki i lum. Onongo amito penyi, kinywali i lum kece kicito kwedi i cing kece ngo? Kece kimaki ma Kimaka pud atidi? mere ma onongo pud akwano pii wan, Pii wan pud ma onongo latin mwaka adi? matitidi onongo pud atye around mwaka abiro aboro gini so gubedo ka tinga atinga. Ma ento kimako in macalo latin ki kimako in ki lunyodoni? Aa, lunyodo guringo an dong pe atwero ngwec. Gumaki ki mwaka aboro keken. So mege maka dong abedo kunu. Idongo adonga i kunu. Adongo adonga kunu. An abedo i gang a Jojep Kony. Lutinona aligi ni wan adongo kwedgi rudi rudi. Naka ka apenyi kong, macalo latin mwaka aboro myero ibed i nget mamani kec oneki, mama amito gin moni, baba amito gin moni, ento kiteri icito i lum mwaka aboro keken-ni, kwone obedo nining? Kwo pe yot, pien ingeyo ka teke in itye bedo bedo dic nongo myero dong ikany ibed kwede kumeno. Pien wan macalo lutino bene nongo pe ingeyo wa yo kori. Ka nia ki iye, nongo gidoro adora, itero ngat moni ma tye ka gwoki ni en calo mamani nyo calo babani. Ci dong wabedo ka tic kit ma gin giterowa kwede ni en kit ma dong wabedo ka bedo kwede kumeno. Kono giteri marac nongo dong myero ikwo kwede kumeno. Abedo ka penyo wiya ma itye ka loko mene, gwok ca okene gineno kit ma pud mwakani tidi-ni, kiteri kong calo latin ma ka kec oneki iwaco jo ni omiya amiya amito cam kec tye neka, kece gubedo ka teri waket-ti mony mony. Ya, tek dong in itye kunu. Pud dong myero dong gicak pwonyogi kit pa mony. Ma nyuto ni jami weng dong myero gipwonyi dong mony mony. Wek in dong ma idongo nongo dong ingeyo ni in dong ilamony. Kit ma gitero mere kwede lutino ma tye kunu-ni weng kumeno. Pe yot tutwal. In iri kunu pi kare ma rom mene? An ari pi mwaka mapol pien gimaka. Pyerabongwen wiye pyerabongwen abiro. Pyerabongwen wiye abiro. Adwogi mwaka alip aryo ki abic. Pyerabongwen wiye abiro meno mwaka adek ki abic ma nyuto ibedo pi mwaka maromo aboro. Yeah. Onyo bene makato. Nyo makato bene. Ada do. Kakare. Kong dong wanen ma an amito ni tutwal pi yub pi en ene me neno ni meno ni dugu ni ocakke nining? Cwiny me dugu ni nongo ki kwene? Ya, cwiny me dugu, wan dong kare ma Radio Freedom ocakke, wabedo ka winyo radio ma a ki botwa kumalo kany leb Acholi, wabedo ka winyo. Wawinyo program mapol ma wun Juma kacel ki Lacambel gubedo ka wacone ni omyero wadug cen paco. Gijolo wan. Kabedo tye piwa me giyubo ma gibigwokowa maber wek wadug i gang kwan. Ci jo mapol mukene ma gubedo ka dugo wabedo ka winyo dwangi ni ada ngat ca-ni kara tye. Ci omiyowa tekcwiny wabedo ki gen adada ni kara kwo mukene tye gang maber. En omiyo okelowa ni niweng watye gang-ngi. Awinyo itito ni meno ni wubedo ka winyo dwog paco. Redio onongo kiye wuwinyo kare ca ki i lum? Ya, kare mukene onongo gibedo aye wawinyo. Kare ma dong guneno dano ocako dugo madwong tutwal gugengo redio. Ci dong wan ma dong wadugo wadongo, wadugo lumony nongo dong ibedo free icito ka gamo camgi iwoto icito ki jami mukene in dong ingeyo kit igwoko kwede wek pe ginong. Ca me winyone dong icito iwinyo ka ma in iromo winyone iye. Nino mo abedo tye ka doro pien ka lacam bel pe nongo an adoro en yub me dwog paco. Nino mo ngat acel mo owaco ni meno ni ki kuca tye kiruco wi dano kiwaco ni ka idugu ibideno can kibiodo cupa kiweko imyel i wi cupa jami mogo pwod mogo Ento kare ma edwogo enongo ni kare ginne pat goba. Pe angeyo kit gin-ni enoni bene obedo tye me ruco wi dano wek nongo miti me dwogo obed pe. Gwok ki niwok ki iye bene. Eni gibedo ka waco me dok botwa gubedo ka waco ni jo mudwogo-ni gimako dwani nono aye giketo nongo kom in gineko wek ngo dano odwog madwong wek ginek mere jo ma gibedo i lum-mi. Ci dong wamoko caden. I kare ma dong gubedo cito i peace talk, ci waniang ni kara lok ki lok ada pien jo okene ma giwane madwong adada gibino kwedgi. Gugamogi kun gukelogi gudo kany, gubino i ot yat, jo ni gubedo ka lok i redio ni kom gin kikome ka wange goba gin gitye ka lok gin dong bene gicango. Ci omiyowa wawaco ni kara jo ni tye ka bolo dano. Ada do. Ki ineno ni itamo ni meno ni kuc man ma kombeddi watye ka nenone lacambel otiyo matek pire? Ya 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 lacambel otiyo matek adada. Lacambel omyero giwir obed yiro. Pien en otiyo i lok kom kuc matek adada. Ka ineno program eni, en aye program ma dong otiyo loyo. Dano aryo adek ma gutiyo matek tye lacambel mego Betty Bigombe ki bed in Juma Jami pien music ma in ibedo ka goyone-ni bedo ka gudo cwinywa wa ki kwica matek marac. Aweyo ni calo gin mo tye maber kwica ma pe dong waco. Iketo wer calo wai iniang gin me cwinywa kikome. Ada. Wadwoke pwoc ni Lubanga myero ogwoki iye matek twatwal. Ada do. Now kong wanen dong dugu ma megi i kare ma dong in iwinyo i yub dwog paco ni dano tye ka dok dang pe kitye ka timo gin mo marac i komgi ilwi alwiya ya gwok ca okene gamente aye omaki kece. Ya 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 an alwi alwiya pien i kare ma dong wadwogo i Uganda kany i mwaka alip aryo ki abic cam kolo dok okwongo lwi ee cam kolo gukwongo dugu ka an adugu ma dong an awinyo bene dwan pa cam kologi ni en etye gang jo mapol ci an adugu gang ducu alwiyogi kunu alokke adugu gang pien oo kare mo ma ladit dong owacce ni dano myero opokke manok manok ngat a mito dok dong odoki ee en wai ngat a mito dok odoki En bidong ki jone manok, ci wan nongo wek en jo manok wan wabedo pe iye, wan wadok ina ka ma wawinyo ca-ni. Omiyo wan adugo kobedo watye kany. Ee. I kare ma dong idwogo paco, gwok kijoli bene bedo tye i redio yub me dwog paco? Ya, kare ma an adwogo paco, kijola bene. An ducu abino, acito i redio, aloko redio lira bene, pien an abedo bot ladit-ti. Nongo gin waco ni jo mubedo cok kuni nongo gin ngeyo jami madwong loyo jo okene-ni. Pien iwaci idongo i cinge. Adongo ki i cinge. Ibedo calo latinne bene. Abedo calo latinne dok oweko olo olo oweko kwona kong obedo berber-ni pien adongo ki i cinge ki lutine-ni. Aligi en gidugo guo wa bota, wabedo kwedgi bene pud lawor maca bene wabedo wan aligi. Ada do. Ci ineno ni, itamo ni meno ni ka ce ineno in itye ki kero, yo ango ma ipwoyo ki lacam bel? Kombeddi dong kome pe tye, meno dong walego Lacwec ojol tip nongo oywe i kabedo me kuc. Ento lupacone pud odong, jami mogo ma mitte pi lupaco bene tye. Ento ka ineno ni itamo ni yo ango ma Acholi romo pwoyo ki gwok Acholi, gwok gamente, gwok lureme, yo ango ma kiromo pwoyo ki lacam bel pi tic pi yelle ma mege me kuc? An aneno calo wek gitung bot wan, pien an macalo an ma adugu, Bene warwatte ki luwilwa mukene mapol adada ma gitye gang. Wan watye ki yub. Onongo wamoko ni ka twero onongo myero wanong dyang wakel pi yub eni. Pud bene i lok eni tye anyim. Ka inen dong jami nongo odwogo rac araca ci at least myero wanong gin mo maber me dwoko pwoc bot ladit lacambel. Wan wakubbe kumalo kulu, co agago tye timo megi, pa dee tye megi, kit gum lamwor ki amur ki kabedo-ni weng wakubbe kwedgi. Gin ma itye kwede. Kwany ma lubbe ki kit ma ngat moni otiyo kwede piri. Ci watye ka yub enoni ma angeyo ni i kine ceng adek diki nyo diki maca ceng angwen nongo waneno ngo ma tye. Moni ma wanongo-ni, kadi wanongo alip miya aryo, alip miya adi oromo, warayo, nongo myero wakel pien ite nino dwe ni bene rac. Ci wawek dano okwany gin ma gitye kwede, ci watye ki yub eno-ni. Dok bene wa mobilizing dano mapol, myero lumema-ni gubed madwong adada i lyel me nyuto mar. Jo odwogo ki i lum. Jo odwogo ki i lum-mi. Ma lubbe ki dongo duru pa Ma lubbe lacam ki bel. dongo duru pa lacam bel. Wamito ni jo ni gubed tye mapol dok walegowu ni ma wucito ni wucwal dwanwa eno-ni i redio ni jo-ni gubin madwong kany kabedo tye malac ma romo dano madwong me kumu ci omegiwa ni gubin wek warib cingwa lakacel wateru en owot i kabedo maber. pi gin ma nongo en otiyo. Apwoyo tutwal. An apwoyo An tutwal. apwoyo in iwot maber Lubanga omedde ki gwokki. Lubanga ogwokwu bene. Wot kano kom lacam bel maber ki woro tutwal. Amen. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Ber tutwal. Amen. Charles obedo dano acel okwano ki lacam bel, otiyo ki lacam bel i World Vision kaka ma onongo lacam bel cito kunu me nongo lutino ma odwogo cen ki i lum pi acwala i redio wek gutit gucuk cwiny jo ma tye i lum wek odug cen paco. En otito mapol. Winy lok pa Charles. Ber tutwal, pud itye ka nenowa, itye ka winyowa bene. Watye ka nywako lubo dano mapol ma gukwo ki lacam bel wod ogene. Pe waromo o bot dano weng ento wakwanyo ki acel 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 acel. Cwinya yom tutwal ni meno ni watye wan ki ladit wat mon Charles. Yes, please. Mot dano ma tye ka winyowa ma gitye ka nenowa bene. Amorowu tutwal. Apwoyowu me winyo lokwa en ma watye ka nywako lok kom OB-na lacam bed wod ogena. Amorowu matek. Apwoyo tutwal. Itito ni OB ma megi lacam bed wun wukwano kwede mwaka mene i gang kwan mene? Apwoyo tutwal. Um, wan okwano wan lacam bel i Layibi College, St. Joseph College Layibi. Uh, an atelo nyime ki mwaka acel. An adonyo i pyerabiro wiye acel, en odonyo pi pyeraryo, ci i mwaka pi pyeradek-ki wabedo cok kwano kwedgi tutwal, odoko larema woko i kare enoni pien wan onongo watelo lega kacel wan kwedgi. Wutelo lega? Ee, mono ki wa lega onongo ya wan wamako wagamo mica kacel wan kwede nongo lutino kwan tye ka lega ci meno oribowa kacel ki dok bene kit me tuko en Omaro tuko odilo nongo wan kwedgi bene tutwal. O en obedo latuko ba? En bene obedo latuko. Ki dok bene boko lok en. Acam bedo maro boko lok ma mit mit keken ma ka itye ka ngete nongo ca weng itye mere ka nyero ci oweko en kwo eno wa dok ocok wan kwede mukato akara. Yeah. Ada do. Yeah. Ka ineno lacam bel Jami mukene dong i wi dirone mutimo, lok kom en redio, redio yubo redio obedo tye, lok i redio obedo tye iye, lok me tekwaro obedo tye. Kare ma onongo itye i gang kwan gwok jami eni bene olibe ci ineno ni. Yes, wiya po tutwal, pe angeyo, wiya po i kine mwaka pyerabiro wiye adek, ka cal bedo ocako nyuto miti i redio, nongo bene dong kubo waya waya mukene ki i gang kwan, wan wabedo ka tamo ni nyo etye ka tuko atuka nyo nining. But wabedo en eni bene oweko oywayo dano mapol ka ngete dano obedo ka penye wa en emaro tic eni matek mukato kakare yeah so en gin eni bene oweko dano ongeye madwong ki i Layibi college yeah pien keto bene record mukene bedo ka kok i cawa mukene me namo maro bene wer wer mukene wer acwele eni lacam bene ngeyo madwong adada ci wanamo nongo wan kwedgi oboko lok wan kwedgi weko wat obedo tek tutwal i kin pe i kin an keken. Ka in io layibi college, ka ibedo kit pud idonyo manyen, ka ibedo dwe acel ma in pud peya ibino iloko ki lacam bel, ci nongo calo pe dong imaro kuc. Tyen mapol donyo i layibi college ci gingeyo lacam bel ocut. En oweko wadine obedo pol, wat obedo dwong tutwal i kinwa ki lutino mukene me layibi college. Yeah. Apwoyo tutwal. Pien ni kwanne layibi college pe ocito mabor tutwal, cinia adi? Aryo aryo aye ogiko kwede? Nen calo ogiko con cinia adek, pien an dong aa i cinia four, Aryo adek pe dong angeyo i ngeye ka dong omedde, nen calo pe dong omedde tutwal. Kiwaco ni pe dong omedde tutwal, pien ni oa ci dok ocito dok ki lwongo mukene ma obedo tye. Exactly. Wapwoyo. Now, an bene aniang ni meno ni mapat ki kwan ma wun wukwano ki lacambel, dok bene ocito ci orwatte ki lacambel i yub mukene mapol, aryo adek mogo ma orwatte kwede. Yub mene ma dok oribowu ni lacambel? Pwoyo tutwal. I mwaka pyerabongwen wiye abic an adonyo i World Vision, wabedo ka tic ki lutino man mua i lum, mudwogo ki i lum, former child soldiers. I kare eni lacam bel onongo tye i radio, en ocako radio Freedom, ci dong kor obedo ka wire botwa mako dwon lutino, keto bene i radio. Kare ma dok wacito loka ki i Randongo i Kiroko. Lacambel nongo woto botwa jwi pien inge ka otye ka miyo counseling lutino waminigi yub me myel, waminigi yub me goyo adungu, waminigi yub me wer, waminigi kare me boko lok. Co lacambel nongo woto tutwal botwa kuca cito mako dwon lutino kelo keto i redio oweko ada dano mapol obedo ka winyone lutino mapol bene obedo ka winyone en kit me duk paco dong ocakke i kare enoni lok ma en cwalo woko ma lutino loko ki i centa cuko cwiny lutino mapol adada ki woko weko gin bene gubedo ka dwogo gang mono gin ma oribo wan lacambel tutwal ki dok bene nge en tye ki system no record dwong bot lacambel ma pe lal in ka imito record ma cit bot lacambel inongo so namo namo mapol lacambel tero iye system me ma yomo cwiny dano mukato akata angeyo jo mapol i kinwu tye caden i yubbe eni wamaro en i yubbe eni tutwal ma wa missing en matar ki dong lok me tekwaro en ma dok bene lacambel obedo ka wot ka mako dwon dano wer mapatpat me cuko cwiny lutino Lukeme mogo mabeco. Lukemegi, adungugi woto botwa i centa no tutwal pien lutinowa nongo goyo wer ba jo ma Oh, i World Vision wiya po Yeah, ya. gigoyo Wiya po wer. wer mogo mabeco. Gin nongo gigoyo lukeme bene gigoyo matek mada. lukeme jo ma jami cito lacambel woto botwa mako dwon lutino bino tuko i radio nongo i litino lutino myelo ki i centa mukato akata Ada. dok ocuko cwiny lutino mapol ki woko bene me Me dugo gang. Me dugo gang. Wapwoyo iye lacambel matek. Ada. Ki ineno ni, itamo ni meno ni yelle pa lacambel-li en onongo berne kece gwok wan mukene aye wanongo berne? Yelle pa lacambel atamo en bene onongo berne. Kuman ni enge en maro kuc. Co ka en ocwalo lok woko ci ineno lutino dugu yomo i lacambel. Ka oo i centa botwa, neno lutino mukene ma kare ca cinggi nongo tye me celo muduku, but cing mukene odoko me payo bao, me yubo gari, me kwoyo carani, yomo i lacambel mukato kakare. Ci atamo en bene yomcwiny-ni obedo tye ki tung bote. Ki tung bot lutino ma tye i lum, guwinyo lok pa lacambel mabeco, gudugo gang, mono yomcwiny tutwal. Ineno mono Mo gin ma waneno bot lacam bel okonyo, ee, okonyo bot en wa bot community weko ka waneno kuc tye kombeddi wangeyo ni lacam bel otiyo matek iye tutwal. Otiyo matek tutwal. Otiyo matek adada. Kakare. Wapwoyo iye tutwal. Wapwoyo tutwal. Man dong wacito ka kano kome. Yes. Eh, dwan ango ma gwok cawa kene imiyo bot kaka? Eh, gwok bot luwote, lutic mogo ma en otiyo kwedgi ka wacito ka kano kome. Yeah. Ki dong lupaco ma otenyo dong. Yeah, an atamo ni Ka wacito ka kano kom lacam bel, wan omiti wapwo lunyodone pi keliwa lacam bel ki gwoko lacam bel maber. An dong alegana tye bot wan ni kit kwo pa lacam bel maber, mumaro kuc, muyelle pi lutino, obedo laloko lok ada, dano ma maro re, dano ma miyo yomcwiny ki dano, wakwanyo eno. Ci ange ni romo konyowa weko wan bene wabedo maber. Bot lupacogi atamo ni gin bene gupwo Lubanga. Pwo Lubanga pi kwo mumiyo. Pi kwo mumiyo bot lacam. Bedo lacam obedo timo tim tic mapol mabeco adada obedo pi pi lupacone. Apwoyo lupacone matek tutwal. Bot lutino, atamo lutino myero onen ni ka in ibedo ki cwiny maber dok bene inen ni imaro, iketo cwinyi i tic moni, lacam bedo keto cwinye tutwal i lok me yubo redio ngo eni weko oo ka ma kobedo weko bene oo wa i mega-ni pien en oketo cwinye i gin moni onongo cwinye maro. Co in latin ka Lubanga omiyi gin moni in itim, tim maber ca kene yo kwoni eno lacam bedo onongo yo kwone oko gin wapwoyo iye matek tutwal wapwoyo mega bene mega mere wapwoyo mega pi yiliwa lacam bed malo cako matitidi Mar otimo jami mapol. Apwoyo tutwal wan oyo agikki. Apwoyo Lubanga me tic gum. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Ma ibedo ka winyone, ibedo ka nenone, en aye ladit wat Mon Charles ma gin gukwano ki Lacambel, gutiyo bene, en obedo i World Vision i yelle lok kom kuc ka ma nongo jo mudugo ki i lum bedo tye iye, onyo gidugo iye ginongo kony mogo mapat pat, pwony ki ngo gini onongo ginywako ki Lacambel, Lacambel mako dwon ki kunu cwalo i radio. An apwoyo. Wan pud watye ka nywakone kwedi, wamedde kacel. Apwoyo matek. Ladit Otobe Mathew. Obol ma tye wat pa Lacambel otito mapol ma kwako lok kom Lacambel. Wawot kacel kakany. Ber in ma itye ka winyowa, in ma itye ka nenowa, wamito wapwoyi tutwal. Pud watye ka temo, watye ka lubo kwo pa Lacambel wod Ogena, jo mudongo kwede, lureme, jo mukwano kwede, jo muyelle kwede lok kom kuc, wadine i kin mukene. An nya Juma Jami ma pud atye wot eni. Warwatte ki ladit Otobe Matthew Obol. Ladit apwoyo tutwal ba. An apwoyo ladit Juma. Apwoyo tutwal, apwoyo nen. Atamo ni wawiny bene ki bot tin. Wat ango ma tye i kin wun ki Lacambel Wod Ogena? Lacambel Wod Ogena obedo mera maditte. Ento bene watye ki wat mo ma dok tye strange. Man dok tere ningo? Dakona dok lamar Lacambel. Wun dong wugene wa wat. Aa ko dakoni pe watta. Oh, dako pe watti. Pien pe neyo wa mapat. Ber, ci meno pe balo. Apwoyo tutwal. In ingeyo lacambel, lacambel, ok, iwaco itye omero. Na amito penyo ni meno ni ingeyo lacambel ki kwe, ento kit ma omero, Angeyo. ingeyo lacambel ki gang. Ka iwek kong wan onge, lacambel obedo anga ki tung bot in macalo ladit Oto Ben Mathew? Lacambel an anene calo an icon, dano ma obedo lanyut yo ki dano. Lacambel obedo dano ma maro dano, ma kwo me maro dano oa ki bot babawa ladit Ogena ma onywalo Lacambel. Maro dano weng, Lacambel maro dano weng, Lacambel maro wadi, Lacambel dano ma pe mito neno ni dano obedo ma cwinygi cwer, en obedo dano ma maro kuc me yomcwiny oweko maro timo rer bene ki dano. Ka ineno i wang apol nongo tye ka timo rer ki dano, boko lok, moto dano, boda ne peke, lureme mere ocake kede dano matidi nio wa dano madit. Lacambel obedo dano ma jingo cwinyi ka itye i peko, lacambel jingo cwinyi, bedo cok kwedi, mini tam dok tam ma miyo beco mada. Lacambel obedo dano ma latuko. Tuko me me goga obedo aye myel bene wan wamyelo onongo ki system pa lacambel i awac kuca pe tuko tuko Ma pe twere. ot myel onongo tye lacambel ki binany a ki pa ico ki onyang pa taji a ki loka bere kenyo ci ka kiketo mere Kimono ma i kor yat bene ni itweyo coc i kor muyeme ni lacam bene obibino aa inen ka dong myel pong kwede. Pong ma wiye woko. Onongo tye ki system muromo ma wamyelo kwede. Lok me tuko nu en maro bene aguma. En aye amito ni. Lok me tekwaro. Tekwaro. Tekwaro Dano weng waco lacam bene tekwaro tekwaro. Ngeyo tekwaro. Ngo tutwalle ma otimo i tekwaro ma in inongo ni. I tekwaro lacam bel promoting tekwaro. Kombeddi litino acholi mapol ma gukwano bene pe gimito wa cam acholi kit ka i otel iwinyo ka wa ikwano acholi aye tye pe camme wamito mucele lacam bel promoting tekwaro pe tuko tuko dok mito ni dano onge tekwarone dano onge wadine dano onge roots ne dano onge myel kwaro dano onge cam me tekwaro onge jami mapol omiyo atamo i program mogo onongo ma running gin ki Gifti ki i kare ca, lok me tekwaro ma en aye bedo ka tero wi dano. Ci lacam bene omaro lok me tekwaro. Dong i lok maro lok me tekwaro, an abikubo en ki dako Japanese mo, nyinge Yasuko Arada. Japanese. Eh, Japanese. Dako-ni bene nino obino program pa lacam bel me dyewor, en bene obedo abedo iye aguma. En bedo iye, en omito pwonyo tekwaro, oweko okonyo dako-ni, dako-ni onongo PHD. Ma nyuto bedo ka kwan. Bedo ka kwan. Program pa lacam Yasuko Arada obino onongo obedo project officer me gine pa Japanese government. An i kare ma atye headmaster Awere, anongo project eni en wayubo ki library. Ci dong en onyuto mitine ni Imito ka kontrak otum, imito dwogo ka kwan, itye ka timo PhD ne ma pole itimo ki kany. Ci dong an bene atye ka kubo en ki lacambel kit an angeyo lok me tekwaro ni. Ci woto ka mapol, recording bene wer acwali tye dwong marac i Japan kunu. Ye Japanese bene watye ki wat mo ma dok pat i kinwa. Nining? Japanese en aye acwali me Asia. Ic, wan waco iya, gin waco ii. ki leb Japan. Man wan waco adam, gin gilwongo ni atama. Pien wan atamo tam ki wiwa. Ci dong amiyo background eni komera ci gukubbe maber mada. Omiyo dako-ni kadi icit kunu lokke dugu. Ki gin marac arwenyo kontakke-o onongo tye i cim. Onongo ka aniange pi to pa lacambel angeyo ni ocwalo kadi condolence message nyo romo dugu bene-o. Ci okonyo muno eni mere muno. ma bene pe ocule gin mo okonyo dako ni dako ni paka me nongo PhD. PhD, rwom me kwan ma lamal ma pe twere. Kwan me agikki. No school ahead. No school ahead kit ma dano tito kwede. Eh. Mukene waco ka ikwano be eno ka kumi pe gum ca kene wii ool ci dong iye. Jo kene lwongo ni permanent head damage. Awinyo giwaco gitino ni Eh. ada dong pud inongo Lacam- itye i lok kom tekwaro bene. Eh. Lacam bel kadi wa myel actually ngeyo. Maber ma pe twere. Ngeyo maber pe lare. Ma ka omyelo ka ineno ka myel bwola Itamo cogo pe i kome, nongo orute tye lapiny adada. Nen kong. An angiyo kwede mada. Wan angwen onongo wakwedgi. Wawacci ni wan co ma aduno pien nongo co ma aduno tek. Tyen lacam bel eno mau ki gine gine me umfu ni dia drum major pa gine me band ni. Oh, kilwongo ni Gine. Angeyo, angeyo, angeyo. Kede kede kin cani. Angeyo no bedo i dog cuk i water ca. Yes, water gine. Gin dia dok nyinge cako rwenye cani man ni. Odoko nya? Odoko Okay. nya. An angeyo bi ke medde abid abikeli nyinge. Mm. Meno walwonge wan co ma adungu. Mm. Cal moni ma tye tye ka circulating Mm. ki framing bene tye kany ni. Cal mene eno ni cal me ngo ni? Wumako ki kwene? Wamako i nyom pa Muzee Ochola Aniba. Okay. En lacam bene obedo, Mm. an abedo ka ngete, Mm. mine dong obedo ka ngete ma lamar lacam bel-li ki ladit mau. Wan co aduno wan adek onongo watye kacel. Mm. Eh. Ada do. Eh. Mm. Ci lacam bel obedo dano ma maro dano, nyuto yo ki dano, Mm. dok pwonyi. Dok otiyo tic mapol. Mapol tutwal. Lacam bel obedo meya me Gulu. Lacam bel obedo meya. Obedo An meya awinyo me lokke ento en bene cawa okene ka watye kit ma oreo in ingeyo ni an abedo meya Lacam bel ci obedo meya. wato ki nyero. Obedo meya I ocakke kare ni. ca onongo dano bene pe mito movement i Acholi kany ba. Ah, kare ca. Lacam bel okonyo mada me cato movement i kare eni. Ento kong ma peya wao i kom cato movement, lacam bel odoko meya ni ngo oweko lacam bel ocung acunga opyem? I kare ma the post fell vacant ci kinongo ni myero kinong replacement ci unanimously dano weng oyero lacam bel. Nen kong. Councillors otuko yero en cut. Otiyo pi kare ma romme macalo meya? Otiyo pi kare ma O dwe abicel mo? O dwe abicel kato manok. Kine dwe abicel abiro aboro. Aboro. Pe rac, meno dong meya. Meya. Meya kadi pe nino aryo ne meya. Ma bedo ber ka ce city council gumiyo woro kit awinyo Gubebedo piny-nyi. Bedo ber mada ka imiyo waraga pien meno is a former mayor, lord mayor me Gulu pud Gulu tye municipal council. Gin mukene ma angeyo iye i kom lacam bel maber en aye en rwatte pud ki tuko Radio Freedom nyo ki Radio Mega ocake ki ot lacam bel. Ki ot lacam bel. Ma jo adek ma an angeyogi en aye Juma Jame. Mano kiwiro tep ka ipenyo radio wer moni Juma wiro tep ki kalam ka keto ki aloyo innocent en radio ni cako ki lapko kenyo ki inge dongo mumoto bino i post office building ka oa ki post office building obino i local administration ka dong kombedo odoko meya wa i independence ground madit ca madit ca man gin ma wiwa opo ki dong pi lok me kuc En aye amito penyi, i wot ma mega weng dano weng i kuc ma ineno i Acholi ni ka pe dong kilwongi nying lacambel nongo jone pe odongo kakany ci ineno ni yelle pa lacambel obedo ka kwe me neno ni kuc odwogo i Acholi. Lacambel olwenyo oloyo ker ma lwenyo ki ludoko ni me kelo kuc. Program me dug paco Jo me lum i bone gipire iye mada ba. Ki gum marac i nino kibimako lapwonyo ni kineko ni en lacambel en tye ka turo forces weko dano lwi i dugo ni. Ka ngat angeyo lacambel wek pe jali cal acala kwede ci wee jali ni lanywar marac ci igoyo mere nyo agoya ci kiboto. Lacambel olwenyo pi lok me kuc ma pe oelo cinge malo. I kare-nu pe romo ngolo wa kany pien Kwo eno pe tye maber, kipiro apira, ento lwenyo kuc omedo ki dugu. Kuc omedo ki dugu. Wa i gine Wot wa i i lum i garamba peace bene talk, ocito ngo iye. gini, poro lok me Eh, kuc-ci. ki pol cal ma dong wan acako nene-ni, pole en obedo ka makone ki kunu. Ineno we. Ci lok kom lacambel, angeyo lok mukene dwong. Apwoyo. Wacaki. Ka cawa dong kite tum kwede-ni, dwan ango ma imiyo bot lwak ma tye ka winyowa ki yub me kano kom lacambel ma tye ka bino, lupacone ma kombeddi gitye ka bakke me yenyo kit kony ma dano romo mine mapapat wek kulu tuk kiyik lacambel ki deyo i dakika acel? An angeyo ni ka wamaro lacambel, wapo i kom lacambel pi lok me kuc, wapo i kom lacambel pi lok me cictim, wapo i kom lacambel pi gwoko tekwaro. Myero wan weng wabin ka yiko lacambel ma dok nyo cikiriti en ojukke wun wuwek mutoka ki paking kakaca myero piny kany opong woko liweng ma ka paking bene obed pe kany. Dano obin ki dong ka itye kadi ki gin mo manok kwany icwal atamo atye ka winyo jwan moni ma gine namba cim moni ni awinyo lawor jekene kadi alip acel alip aryo alip adi ka twere ki langat acel ka onongo acwali weng oketo ciling alip acel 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 onongo bino cente maromo gin ka i gangi wunu tye wun apar iketo alip apar onongo pe bene ikoko peko kita komedi wun wutye ka yelle kede ki komiti ma paco tye ka yelle kede ci dano myero obin lyel pa lacambel obed lyel ma myero. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Apwoyo in ma itye ka nenowa, in ma itye ka winyowa, man omin lacambel, lapwony madit kit ma an alwonge kwede, ladit Obol Matthew onyo to ber Matthew Obol. Apwoyo tutwal ladit, an alego An Rwot apwoyo Lubanga ladit konyi Juma. gum. Apwoyo tutwal. An iya yom ni ka lacambel orwenyo ento wun wun wucako telo dyere wun aloyo Innocent pud wutye. Apwoyo tutwal. Lubanga omed iwu gum. Wajolo, wapwoyo tutwal. Apwoyo. Apwoyo Lubanga omeddi gum. Apwoyo. Meno ma iwinyo ni en aye obedo kwo pa Lacambel wod Ogena ma kwone dong orweny ma dong kome kibikano onyo kikano nindo 13 me dwe me abicel mwaka 2026. Walego in ma pud iwinyo cwiny i Acholi ki tito ni meno ni lyel pe kwok. Ca mo keken ka inongo kare, bin paco inywak ki lupaco icuk cwinygi. Wan wamedde wunu ki lego pi tipo pa lacambel wek oywe i kabedo me kuc. Doge ki ka meno gik iye ka in itye ki kero, gam ki kenyo, wacwal anyim, tutwalle i ilo malo rwom me tekwaro, ki dong neno ni meno ni kuc ma tye-ni obed pi labed naka. An nya Juma Jami, apwoyo tutwal.